Мансур ибн Ӏумара дуьйцу: «Цхьана буса араваьллера со серлаелла моьттуш, амма серлаелла ца хиллера. Лохвочу неӀаран улле вахьлахвелира со, цхьана жима къонахчун аз хезира суна велха а воьлхуш бохуш: „Дуй ма бу ас, я АллахӀ, хьан вазаллица а, массо а хӀуманна хьан ницкъ кхочуш хиларца а. Хьуна Ӏеса хилла къа лато лууш ма вацара со, амма со Ӏеса хилира хьуна ас къа латийча. Хьан Ӏазап девзаш ма вара со, ахь сайна Ӏазап лур дуй хууш ма вара со. Хьан хьажарех къайлавалур воций ма хаьара суна, амма къа латийра-кх ас. Сан сино марздира суна иза. ДегӀан зуламо эшийра со, ахь къинош къайладахарах Ӏехавелира со. ХӀинца хьан кӀелхьарвоккхур ву те со хьан Ӏазапах? Хьенан машах тасур ву со, ахь хьайн машах со паргӀатваккхахь? Ма дегаззара-кх со сайн Далла Ӏесалле денош, дакъазалла ю-кх суна. Мосазза тобанаш дира ас, мосазза юхавелира со. Сайн Делах суна эхь хета хан тӀе ма еана». Мансурс боху: «Цуьнан и дешнаш хезча, ас элира: „أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀай иман диллина нах, шена чохь дагор дерш тӀулгаш, адамаш а долчу жоьжахатех шайн догӀмаш а, шайн охӀла а ларделаш. Царна тӀехь буьрса а, нуьцкъала а малайкаш ду шуна, АллахӀана Ӏеса а доцуш, шайга дина долу омра кхочуш деш а долуш“. Иштта цуьнан дегош долу аз хезна, кхидӀа сайн гӀуллакхе вахара со. Ӏуьйре яьлча юхавогӀуш, оцу цӀа чохь тезет гира суна. Цхьа йоккха стаг гира суна дӀасалелаш. Цуьнга хаьттира ас велларг мила ву аьлла. Цо шен сингаттам карла ма баккхахьара элира соьга. Ас со кхечу шахьарера ву аьлча, дийцира цо: „Сан кӀант вара иза. Цхьа стаг тӀехваьллера тхан цӀийнан уллехула. АллахӀа ял ма лойла цунна. Цо аят дешнера жоьжахати хьахош долу. Сан кӀант сагатдеш, воьлхучара юха ма ца вирзира, ша лечу хьал тӀе валлалц“. Ас элира: „АллахӀана ду-кх вай, цуьнга дерза дезаш а ду-кх вай“. Сайга сайга элира ас: „ВаллахӀи, Делах кхоьручеран билгало ма ю иза“. ХӀай Ӏаммаран кӀант, цӀена ву-кх дийна къаьмнашка тоба а дайтина, церан когаш со некъа тӀехь чӀагӀбинарг, хӀай шен Ӏазапах со кӀелхьарваккха да воцург, хьайн къинхетамца со хьайн Ӏазапах ларвар доьху ас хьоьга. Ахь суна Ӏазап лахь, и хьан нийса кхел ю, ткъа ахь гечдахь, гечдеш верг ву-кх хьо. ЛадогӀийша, АллахӀа вайга хӀун боху: „Дикачу нехан соьга болу сингаттам совбелира, со шайна вевзача. Со царна царел сов сагатлуш ву-кх. Соьга кхойкхуш волчунна карор ву со, кхечаьрга кхойкхуш волчунна карор вац со. Вуй техьа цхьа а суна тӀевирзича, ас тӀе ца лаьцна? Вуй техьа цхьа а сан неӀаре веача, ас неӀ ца йиллина? Вуй техьа цхьа а суна тӀе болх биллинарг, со цунна кхачаме хилаза? Вуй техьа цхьа а соьга кхайкхинарг, ас жоп далаза? Вуй техьа цхьа а соьга дехнарг, ас цунна далаза? Со хьахош болу нах сан тоба ю иза. Ас деллачунна шукур деш берш, ас совбохун берш бу уьш. Суна муьтӀахь болу нах ас баьрччера меттиг лун ерш бу уьш. Со къинхетаме волчуьра вухур ма вац, къа а латийна тоба динчун хьокъехь, со царна дукха везаш верг волун дела. Ткъа цара тоба ца дахь, со церан дарбанхо хир ма ву, царна баланаш луш, уьш вочух дӀацӀанбархьама. Сайна тӀевогӀург ас геннара тӀелоцур ма ву, амма соьх дӀавирзинарг ас уллера схьакхойкхур ма ву. Цхьамма сан дуьхьа вон хӀума дитахь, ас гӀоле дерг лур ма ду цунна. Цхьаъ со резавар дезаш велахь, баккъала а изза лууш ву-кх со а. Сайн ницкъах тешна Ӏийначун эчиг кӀадйийр ма ду ас, сайца волчуьнца ма ву со а. Соьгара дӀалачкъа меттиг езачун и лур ма ю ас. Шен цхьана гӀуллакхехь суна тӀе болх биллинчун кхачаме хир ма ву со. Суна духкуш волчун цуьнгара са а оьцур ма ду ас, дуьхьал ялсамане а со реза хилар делла. Бакъ йолу чӀагӀо ю иза, бӀегӀал чӀагӀам а бу иза. Ша йина йолу чӀагӀо АллахӀал дика кхочушъеш верг мила ву? ХӀай АллахӀан безамо синтеме беш берш! Баккъала а АллахӀан дукха ма беза тоба деш берш, цӀанлуш берш. Хастам беш хила, баркалла олуш хила. Ахь ала: «Я АллахӀ, хьо сан Дела ву-кх, хьо воцург кхин Дела а ма вац. Ахь кхоьллина ву со, хьан лай а ву-кх со. Хьоьца йина чӀагӀонна тешаме ву-кх со, хьуна ас йина чӀагӀонна а сайн ницкъ мел кхочу. Айса лелийна долу вочух хьоьца ларло со, ахь сайх къинхетам бина хилар тӀе а лоцу ас. Айса дина долу къа а тӀелоцу ас, гечдехьа суна, баккъала а хьо воцчо геч ма ца до къиношна». Ахь ала: «Велла хилларг ву-кх со, ахь денвина, хастам бу-кх хьуна. ГӀорасиза ву-кх со, ахь ницкъ белла волу, хастам бу-кх хьуна. Бер ду-кх со, ахь кхача белла долу, хастам бу-кх хьуна. Къе хилларг ву-кх со, ахь бахам белла, хастам бу-кх хьуна. Тилар чохь хилларг ву-кх со, ахь нийсонех тӀеваьккхина, хастам бу-кх хьуна. ЖехӀал хилларг ву-кх со, ахь цул тӀаьхьа Ӏамийна, хастам бу-кх хьуна. Меца хилларг ву-кх со, ахь кхача белла волу, хастам бу-кх хьуна. Ша болу хастам хьуна бу-кх, ша долу баркалла а хьуна ду-кх, я АллахӀ. Дерриге а дика хьан куьйгахь а ма ду, массо а гӀуллакх хьоьга доьрзуш а ма ду. Хьо воцург Дела вац-кх, хӀай сан Дела, хастам бу-кх хьуна. Хьо воцург хастаман хьакъ воцуш. ХӀай массо а халкъ шен дерг, хьайна кхачаме верг ву-кх хьо. Хьан неӀарш йоцург массо а неӀарш дӀакъевлинера, тӀаккха суна хиира хьан неӀарш шуьйра хилар, цкъа а дӀакъовлуш йоцуш.